Josué 3:5 que se va un milagro ruarga. Yaku Cordamanta. Y un milagro, ¿no? Razaga y la israelitas. ¿Han visto ese milagro? Y con el tiempo también taparía Kawarina milagrosa como plantitas, animalitos, hasta runas tapis. Y si taita Kawarina purinata y así en metachos con varios mantas y de que vas a Destinatawa roas paga una puño tanta que varios hasta donde sus sunchos diamanta diata varios hasta una un Suale, sumaste kuchimungue maitai. Y más estaba entonces ya kunch que se manapi. Soe, por favor. Está bien. Josué 4:7 Jehová Gorka israelitas Yuya Dinasta Rumi Cortanmanta Milagros Mana Cocanampa Noganches Man con Biblia Leimampa que van a dar a nosotros la Biblia para poder enseñar a las personas. No olvidar a Pach, mai sumaste kuchimungue. ¿Cuál es suma para que chicorga el maitai? Y más estaba entonces ya corganch. Estoy ya chucarca. Romina, Domitila, Francisca. Hermana Francisca, por favor. No, acá hay que achacone, hermana, hay 3, capítulo 3, Josué, 5 nin, Mishaspa nin Josué, Mishaspa nin Israel Chasta, Nergane nin Puchakuichek, Nispanis nin, hay reconquista de Dios, tan Hispanisas, Chaita, no en Suma, hermana. Mai vale. Cajas chumaxitos. Canco, Romina, Margot, Julia. Hermana Romina, por favor. Josué 4:4-8, Rikuchiwanche que chay 12 rumistas israelitas churargan kuchaupi mayupi. Kay rumis carga paikuna yuyarikunankupa uk señal hina Jehová yanapashasganta. Y kikillantata chay uk señal hina yuyarikunanchekpa Jehová Dios kay tiempo pillanapashasguanchekta chayray kutukuy tiempo paypi atienekuna. Mai suma, hermana. Wal hermanos ni suma hasta kutichimungichis. Echaps mana kaltunchichu kutichimunchis, pero Jehová Dios yachan imaynatachu wakichikorganchis. Suma hasta ruangichis hermanos ni pachis. Muchas gracias, Suma Wilmer, Suma Japey Charinca y Parteta. Chayra Yanapan, hermanos Ninchek, Tayin. Gracias, hermano. Kunanta, tú que gancona mascariche, Josué, capítulo 3, versículo 1 hasta el 13. Ñahuerina Kang. Josué, capítulo 3, versículo 1 hasta el 13. Chaypas tuakichis recaixa, hermano Ninchek, Vicente Escobar. Gallar, hermano. Allanten pagaren tutamanta hatarispa. Josuega tukinin Israel Joram may kantuman chayaspa. Chaype harakurgan. Manaraq mayuta chimpashaspa. Kinsa punchaymanta kuraqla tukuynin harasta muyorqanku.
Chanta israelitas mankay hinata kamachirgan. Maypach Dios ni kichekpag arkanta sacerdote levitaspak apachasta rikunkichek. Chay pachaga lluqsimuychek. Maypach Akapi achankichek. Maynintachus rinaykichekta. Imaraykuchus qankunaqa mana hayk'aqpi chay ñantaqa purirqankichekchu. Chaywanpis ama chay arkamanqa anchata qayllankichekchu. 1 kilometro hinalla qhipanta rinkichek nispa. Limpuchakuychek imaraykuchus q'aya rikunkichek Tata Diosta qankuna ukupi milagrosta ruwachaqta nispa. Sacerdotesmanpis yata. Diosta ratu ruwasqan arkata. Chaywantaq runaspaq ñawpaqinkuta puriychek nispa. Diospaq tratu ruwasqan arkata uqarispa. Runaspa ñawpaqinkuta puririnqanku. Chaymanta pacha may sumaq runaman tukuchisqayki. Israelitaspa ñawpaqinkupi. Hinapis paykuna yachanqanku nuqaqa qanwanpuni kasqayta. Imaynatachus Moiseswan karqani Dios tratu ruwasqan arkata apanankuta. Chanta Jordan mayuman chayaytawan yaku sayanankuta. Chanta Josuega Israelitasta nerqa. Qaynuya naychekpa. Kaypimi yachakunqa kawsay Diospaq qankuna chawpikichek kasqanqa risqaykichekman hina ñawpaqaykichekmanta qarqusqanpis Cananeosta itata religiosa ahorita Dios para atrás Jordan paqikichekta chimpanqa. Chayrayku kunanga aqllaychik Israelitas ukupi sa ayllumanta maychakuynin arkanta sacerdotes apachaqkuna yakuma yakuqa iskay aqarpaya yakuqa kikinpi sayan Gracias, hermano y Vicente. May sumaqta ñawrinki sumaq, aunque internet chay tumpitata mana dejakurqa chanchaw yariqta, pero chaywanpis reparayku sumaq ñawrisqaykita. Kay, por ejemplo, kay yachaqana 10, que yachichillaypunis qanpiqa, ama uq reqllata parlaychu nin.
Entonces, kaita ñaurispaga, hermanoy, entienden ahí, tian kaipaga kaipachashan. Josueta, israelitas kaipachashan. Jehová Dios nincha. Chayregos kaita leishaspaga, entonces, pitaps kaipacharespaga, imainatat le nirincha, parlarincha. Tukuy songo, tumpitawan fuertecituta, kaipacharincha, fichari. Imagínate, entonces leerin acá. Por ejemplo, kaipi, a ver, un versículota. Kaita leerison, a ver, kai versículo 5, ¿ya? Imagínate leen acá. Nin. Josueta israelita kunata nerka. Jim puchakoichach y maraiguchos Dioska kaya kankuna ukupi milagruta zuanka. ¿Chare? Entonces, hasta un songoan, hasta un kaipitawan, entonces le gorina. ¿Chare? Entonces, caiga maite yana pauson, mangantaps yana pason, hermano y Vicente, sumakta le naipach runapach, kay Dios pa palabrante. Entonces, le isas paga no tanapuni, imatach ni tamunasham, imapach le ishancha. Chare, entonces, kaipi kailpachanapach le ikushan. May sumak chan, hermano, ya hinata sumakta, kan kay manchay manhina o kunchari morgan. Gracias, hermano. Onanta ya un parison kay sumakta ya chachinach. Ari, tukuy sumakta ya chachinach tiang. Tukuy wakichikushanchak sumak ya chachinapa, hermanos ni. Charaos allin kama gankuna sumakta uyarimunaichak. Imainatach ya chachinapa kay wakichikuyo wakichikusqa hasta kay unataga jikuchiyunataga sumakta hawanaich tiang. A ver, imamanta parlarisun. Runasman Jehová Dios manta yachachimuspa kusikuna. Ari. Pero si man allinta yachachisunch chega, imamanta kusikusunch. No ganch mismo tal vez nisunch ay mana asualaktachu yachachinega casa songo yakasun. Chari? Si no ganch sumasti yachachisun chega kusikusun. Pero chaypakta Jehová Dios ninch imata guancha. Yanapas kapuanch. Dios pallaktan pega yanapa yanapas tian. Chaita ojaría chana tian. Por ejemplo, videos, presentaciones can. Sapa presentaciones sapas y cuchipra, presentaciones can videos. Chaman can tratados, revistas, folletos, libros. Entonces, Biblia estaban ukunchanap, estaban Biblia manchut inchanap chay yanapawancha. Chantaps Biblia niscanta sut inchanapaja, jawarinnapaja, hasta un kallampun, por ejemplo, internet, tatiapuanch, kay JW, library chay nisca, tozeman wastover nisca chay publicaciones, ashka tian ukuncharinapaj. Y mana wakichiscachu y mataps kutichinapaj canchichaga, por ejemplo, si no ganch pi y mataps tapuanch. No ganchak ma kutichi atinchak tal vez. Y machay tapuishito tamaya chargonchachu. Entonces mana umitayanchakmanta kutiuchinachu, mana yuyanchakmanta no ganch kutiuchinachu. Achayta ruanku chay kay pachapi iglesias mazakuna. Y mamantas imataps nervayanku palabrankuan. No ganchaja sut inchana tian Dios pa palabranwan. Chay paktahri wakichikuna tian wak ukuncharina tian sumakta. ¿Ya? Mana chayregos mana imataps nervanayachu. Chaypak chayros kunanga video ta hawarisunch imaynatash wakichikuna kasqanmanta. Ya, entonces reparasun chaypi tapuysitus imakanga. Entonces qankuna kay tapuysitus por ejemplo ukurishankich parlakunga Carolmanta zitamantawan. Por ejemplo, imatataq Carol mana creita tigargachu chay kan chay video. Imatataq ma creita tigargachu. Maipitaq zita yanapata maskarga. Imapi zita tukurelga Carolpa tapuyninman sumakta kuchinampa. Imaynata sientikorga ukunchanampa yanapaswan yanapachikuspa. ¿Chari? A ver, chay una penta ukurina. Video hawarisun chantos. Churarimpoy gormanay. Chantapis kanqa, Dios pami kawaj. Ya, pero imagínate Dios pami kay mangri. No kawan hina, pai pami kawaj. Kantaga rikuiki. Dios tari, ni rikunicho.
Hanri kunkitachu. Ruwasqasninta qhawaspa, imata paymanta yachakuwaq. Nimatasina, kallata yachani. Uhaniman mana lugarninpi kaqtinqa wañupun. Pero mana chaymantachu parlashanchik. Manaqa Diospa ruwasqasninmanta. Dios chaychika imasta ruwananpaq cielopi fabricayuqchu kanman, nicha. Tukuy imapas hinallamanta rikurin. Chayta yachay, imata Jehová Diosmanta yachachiwanman. Kaymanta sut'inchanaipaqqa mana wakichisqachu kashani. Antes chaymanta astawan ukhunchaykusaq. Icha kay yanapawanman. Científicos tukuy imatachu yachanku. Kaypi nin tukuy planetas, estrellas, galaxias ima lugarninkupi kanankupaq gravedad nisqa kallpa hap'ishasqanta. Mana sina kay sut'inchanaypaq yanapawanmanchu. Kayri científicospa ruwasqasninku. Uj célula mikhunata kallpaman tukuchin proteínas rikurimusqan. Kaypis mana entendechinapaq hinachu. Coralqa mana Diosta rikusqanrayku mana paypi creeyta atillanchu. Antes chaymanta masq'ariyman. Kay kanman. Chay yachachiyta runalla rikurichisqanrayku Biblia nisqanwan churanakun. Chaypi creeqkunataq mana suyakuyniyuq kanku. Kay yachaqanaqa sumaqta coralta yanapanman. Kaypi yachachin Diospa ruwasqasnin payta sumaqta riqsinapaq yanapawasqanchikta. Evolución yachachiytaqri mana Diospi creenapaq yanapawanchikchu. Coral, chayta puwasqankimanta publicacionespi masq'arqani. Ya. Gustasonqa. Hamuy, chukurikuy. Ya. A ver, entendichisqaykichus. Antinkipunishari. No igual. Entonces, chay videos y kunch chari, entonces, chaymanta kunan kayqankunap tapuykashan, ¿ya? Imatataq Carol mana creeyta atillarqachu. Utirichimunchik. Imatataq Carol mana creeyta atillarqachu. A ver, hermana y Domitila. Perdón, sí, Domitila. Ari Carolqa mana creeyta atirqachu mana Diosta rikusqanrayku nirqa qantaqa rikuyki pero Diostaqa mana rikunichu nirqa chayrayku ruwasqasnintapis nirqa hinallamanta rikurin nirqa mana Dios ruwasqanpi creerqachu. Sumaq kutichimunki hermana, sumaqta rikunki, uyarinki, chari hinata qawarina tiyan. Kunantaq kay tapuykashan. Kunan chayman tapuyta ruwayunmari, chayman hinataqri rita mana wakichisqachu kasharqa. Maypitaq rita yanapata maskarqa. Maypitaq rita yanapata maskarqa. A ver, picutirichimi monomax, eso es. A ver, Carla. Publicaciones que han hecho, que celular ninchespis, índice de las publicaciones de esta cancha, hay unas más cargas. Eso, vale, suma. Y hasta Juan, tal vez comentaremos. Ya, hay que percuchín, ya listo. Hermano y Jonathan, ya peigurín. Chay yanapasta mana maymanpis inachu mana chayqa celular ninchaypi tarisumay chay JW Library mayaykuspa chay istupi publicaciones turarachoma chaypi kasha entonces fácil tatarita atisum. Eso vale, hermano y suma. Ya.
Imapizita ukurelqa Carolpa tapuyninman sumaqta kutichinanpaq. Imapit ukurelqa. Porque tapuyninman sumaq kutichinan karqa. Imapit ukurelqa. Imapizita ukurelqa sumaqta kutichinanpaq. A ver. Sari. Ari Rita yacharqa coral mana Diosta rikusqanrayku mana payta acreditatisqantay chayrayku chayman hina maskarqa. Ahí. Vale, publicación esta. Manta operar. Mana kaichukanman, a ver, caiga científicos, a ver, estrellas manta parlan, Jehová Dios estrellas roban. A ver, mana kaichukanman. Entonces, tarin. Kunan tarin publicación, a ver, kunan chawan. Imaynatallita cienticorqa ukunchanapaq yanapaswan yanapachikuspa. Imagina cienticorqa, a ver. Rita. A ver, Sue, ¿cómo se ha sentido? Kusisqa. Eso, muy bien. Y mata chaymanta yachakuncha. A ver, kunan yachakuncha, y mata yachakuncha. A ver, con Vilma o Silvia ni chaypi. Sumacta prepara con como Rita Sumacta prepara corga y escribir corga y anota corga y me de una y me manda patán y ajinamanta son goma ya nampa orando. Ma igual, sumas kuchimon ya. Igual, y mata ya chikuson, y mata ya chikunchikunan kay Ritamanta, a ver, Ritamanta, Carolmanta, y ma pasó a sum no ganchikuampis. A ver, manay Eva Peña, micrófono ya chico. No kaymanta yachakunchik may kata. Rita may kusiwan tukuy publicacionesta khawarerga imawanchi yanapananta estudianta. Entonces payga ahyarga creación manta kay yanapanga paytaga nispa. Y chayta como más de corgachu Carol Natán Diosta, entonces kay yanapanga nispa paychay revistawan ukunchasqanwan Carolman kuticharqa. Chayrayku noqanchakpis ajinata maskananchik tiyan mana creeniyuqtaqa creenankama yuyayninman churana tiyan Biblianecta publicaciones ne. Muy bien, vale, hermanos ni, vale, sumas kuchimungish. Kunanga pasasunch a ver, rikuchiygunata qhawarisunch, ya kunanga. Rikuchiy kashan a ver Bibliamanta yachachispa. Hermananchik Romina Valdivia y Domitila Rodríguez, Yanapaini. A ver, callarich hermanita ni. ¿Cuál es doña Domitila? Kunanga gallarisunche que estudiaita, cañaupasca yachagana. Ni Biblia yanapawasun mancho. Leeriwas cañaupasca párrafo. Ah, ya. Gracias, doña Domi. Les gaiki imagina, maipita kutichikunas nin tarisuman kaita puikunas manga? Biblia picha. Ari, maisuma. Biblia yachaykunas ninga tukuyta yanapawasun manchu. Ari, yanapawasun. ¿Cuál es, doña Domi? Entonces, ¿qué pamparrafopa, tapuyta nin? Y más tatas Biblia willawanche. Bibliaqa willawanchik imaraykuchus sufrishasqanchikta wañupuspa maymanchus ripusqanchikta ima chanta willallawanchikta imapichus kay mundo tukukunanta. Ari, mayk'aqllapis kaykunaspi tukurarqankichu. Ari, ukurisharqani kay tiempopi kay unquywan wañupushanku maychikis mana chayllachu
kay may chica wañuchinakuy tiyan. Chayta mayta llakichiwan. Ari, pero rikunche hina kutichikunas ninta Biblia pitarita tinche. Hasta yachakuyta munachchu, doña Domitila. Munayman puni. Cosa, doña Domi. Chayrayku kunan qhepan tapuyta niwanchek, Biblia kawsayninchekpi yanapawasunmanchu. Ari, mayta yanapawasunman. Biblia pega yachakusunman. Imaynatachus familianchikwan usisqa kawsakunata. Chanta imatachus ruwanata. Mana anchata llakikunapaq. Usisqa trabajanapaqpis. Ari, may suma, may kachito chari. Entonces, imaynatachu segunda Timoteo 3:16 niwanche, Dios manta tukuy qillqasqaqa allininchekpaq kashan kusisqas kawsakunapaq. Ari, ajena, may kachito kay yachaqanaqa. Ari, doña Domi, kunanga ñawpaqllamanpuni rina. Bien, gracias. Mayta agradecido hermanay Romina, sumaq yanapanki hermanay Domitila, may sumaqta ruwankichik. Entonces kaypita qankunaqa sumaqta qam quncharinay karqa Rumi, kay mana iskariaspa parlana, iskariaspa imaynatataq a veces parlanchik, ukurinchik o dudanchik, a veces mana uqllata parlanchikchu, y chaypaq preparakunanchik tiyan sumaqta nin kaypi sutinchawanchik, ranqa sumaqta sutincharinki, sumaqta mana karqachu. Duda, epitipillata parlasqa ima karqachu. Ichari, palabra ikar sutisito cheganta, pisi palabraswan entiendichinki, ajinata ruwana tiyan, chayqa may sumaq. Entonces ama dudaspa, nitaq, chay escribisqanchikta mana leinchik chayqa, nitaq leyatishanchiktaqchu chayqa, entonces, tapuyushanchik, entonces dudashanchik hari, mana umanchikpi kanchu. Entonces, ma dudanapaqa, umitanchikman churakuna tiyan, imatachus ninanchikta, ¿ya? Chay yanapawasun tukuyninchikta, mana chaypuqanqa, mana dudaspa parlasun, chari, mais kareyaspa nisun. Muy bien, vale, gracias hermanay. Kunan ñawparillasunpuni, Cristiano kawsayninchik pasasun, última parte, y taquita 96 taquita kirisunchik. Churarinpuegus 96 taquita, por favor.
Paisuma hermanos ni entonces kunanta himapita yankarina kanman. Ari uyarisuncha hermanuncha Jonathan Telles Chep Huakichispaña Kashan. Callar hermano. Publicación esta Javaspa, chanta Kaitanta Kuikunata Javaspa, imata reparasuman o imata reparanche. Reparanche trabajo cascanta. Por ejemplo, publicación Tahapingichay, Maipita Gallaren, Imainata Ruaku, Imainata Chamun, Toco Ichay. Por ejemplo, publicación Gallaren Icha imprentapia. Pero nira imprenta mancha chaspa, maipit gallarin, maipich traducí con chayri ruakun chay wasispi, betelpi gallarin. Chaymanta imprimikun, chaymanta congregaciones mapachikun, pero mana kay suyunchaypi hina imprenta kastin, Brasil manta chamun, autopi chanta apachikamunan tiyan avionpi, mana Santa Cruz pi kastin. Entonces, tukuy chay imawantas ruakun. Colgewan. Gasto, chay. ¿Echane? Entonces, publicación, por ejemplo, celular pi descargas pa, me gastas anticunay que tienen descarga na equipo. ¿Echane? Entonces, chay gasto yata. Pero chay man wicharichikunampa, internet man wicharichikunampa, descarganapa sapau, gasto yata. ¿Echane? Pero gankuna tuku gankuna sumata ruashankichu. Imata ruaspa. Olgesituigichmanta cospa. Y chayta ñaupa tiempopi ruargankuña. Pikuna ruarganku. Ruarganku Jesús wankajkuna. Chanta ruarganku congregaciones. Jesús wankajkuna pikuna carganku. Mascarina chaypa Lucas. Lucas librota mascarinacha. Lucas capítulo 8. Versículos 1 al 3 leerisuncha. Y chaypi reparasuncha y matachus ruaskankuta y chanta pikunachus ruaskankuta. Lucas 8, 1 al 3. Chaypi hinatanen. Chay jepata Jesuska, llaqtanmanta llaqta ranchomanta rancho rerqa, Diospa gobierno manta suma huyaykunata willarispa, paywan kuskataq zerqanku 12 apóstoles nimpiwan. Wakin warmis imanen. Entonces chaypi kashanku Jesús, apostolesnin, wakin warmispiwan kashanku. Rishanku willaspa, ¿chane? Chantanen 2, Jesús chay warmismanta supaykunata qargorqa, ongoykunas ninkumantapi sanuyacharqa. Ujnenqa María karqa. Paytaqa Magdalena nillaqta kanku. Paymantaqa kanchis supaykuna lluqsirqanku. 3 nin. Ujninta Juana karqa. Kusaq warmin. Kusaqa Herodespaq kuraq kamachin karqa. Entonces mata nishawanchik kaypi sutisninta willashawanchik. María, Magdalena, chanta Juana. Chanta nin. Chanta Susana. Wajaska warmis imanen. Entonces Jesús wan risqanku chay warmis. Predicaspa. Pero mana predicaspallachu. Imanin última partecito. Nin paykunaqa kapuyninkuwan yanapaq kanku Jesusta apóstoles nintawan. Imawan yanapaq kanku nin kapuyninkuwan. Entonces mana willallaqchu kanku. Mana chayqa yanaparej kanku kapuysitunkumanta qorispa. Chayta nishawanchik versículo 3. Kapuyninkuwan yanapaq kanku nin Jesusta apóstoles nintapas. Sumaq chay willashankupis, pero aparte goshallankutaq kapuyninkumanta. Yanapitata goshanku kapuyninkumanta. Entonces chaywan reparashanchik willaspapis, Dios manta willaspapis, kapuyninchikwan yanapayta atisqanchikta. Y chayta ruwarqanku kay warmi. Susana, María Magdalena, Juana,
No ganchepis hinatas guaitatisum. ¿Echaré? Y chani suman predicación niña. Pero mana, hasta wanka puininchmantapis goitatilla sumanta. Chay carga wakin warmispi. Nerganche wakin congregacionespis collargankuta. Congregación manta parlarinach. Y chaypag más casun Filipenses más casuncha. Capítulo 4, versículos 14 al 16 leesuncha. Filipenses, capítulo 4, versículos 14 al 16. Y mata chaypinishawancha. Chaypinishawancha y machus pasas canta kay congregación y matachus apóstol Pablo niscanta. Nin? Chaywampis kankunaka allinta ruargankiche llakinipi yanapawaspanen. Entonces apóstol Pablo nisha sumasta kankuna ruankichis. Congregación hina sumasta ruankichis llakipi kashaspa yanapariwaspa nisha. 15 nin. Filipos manta hermanos ni kaitapis yachankichek nin. Ñawpaqtaqa kankunaman sumaq willaykunata willarisqaykichik. Chantataq Macedoniamanta riporqani. Chaypachaqa ni mayqin congregacionpis yanapawarqachu nitaq yanapaytapis hap'ikuwarqankuchu. Mana chayqa kankunalla yanapawarqankichik. Imatani shankaypi, entonces agradeceshan Pablo kay Filipos congregación. Kankuna llakipi kashaspa yanapariwarqankichanish. Kankunalla. Versículo 16 hasta waniwancha. Y maraykuchus Tesalonicapi kashahti, y machus pisiwasqanpaq iskay kutita yanapata apachimuarqankichik. Y maraykuchus Tesalonicapi kashahti, y machos pisiwasqanpaq iskay kutita yanapata apachimuarqankichik. Reparancha imaynatachus apóstol Pablo yanapasqanku kay Filipo congregación manta hermanos nincha. Apóstol Pablo Tesalonicapi kash. Y pay yuyarikun chaypan agradecesanguna. Nin iskay kutita puni yanapata apachimuarqankichik. Icha carga mikunita, icha carga colguecito, icha carga ropita, mana echenchecho. Pero kapuyninkumanta Filipos congregación haywarga apóstol Pablo. Ma haywallargacho apacherga. Icha caru carga chay lugar. ¿Entiendes? Entonces, y mata chaymanta no gancha yachakusuma. No ganchepis haywarikunata, korikunata. Hasta wanka kay obra mundial ninchayme kapuisitunchmanta korinapa. ¿Echane? Kapuaskanchemanta churanapa. Entonces chaypa hastawan kallpachakusuma. Pero icha ujimapi pantashanche chayta ruaspa. Icha haywanche y ya con kapuncha. ¿Echane? Pero kayta reparakunanchitio. A veces hermanunche reneta wajianche hamuni haywarisqay kunispa. ¿Echale? O chayri marcoman haywanche marco kaysitu kaysto yanaparikushanen nispa. ¿Echale? O chayri interneta munanguich chayri allin llanta kanman chayneta churaypis. Congregación pa cuentamo. Iskay mapaq gastituta munanchik. Sumaq willaykuna ñawpaqman rinanpa y chanta congregación. Congregación pa himapaq luzmanta gastaku, yakumanta gastaku, y chakuna mana anchatayu gastakushan, pero pagashallanchapun. Echaré salón manta, porque sapa kuti limpuchaku. Entonces, waj gastito, salón pa, waj gastituta, Dios manta willamunapa, obra mundial ninchichay. Entonces, haywashaspa, chayta dividinanchite, mana haywaykunallachu. Entonces, imagina chayta ruasuman. Por ejemplo, no coita munani 50 bolivianos. Entonces, ni suman 20 ujpaj, 30 ujpaj. O ni suma 25 ujpaj, 25 ujpaj. Hinata. Kan haywaypis, pero ni dividisca ajina canantianes.
Entonces, como mana salón pichu kashanchis, chay pisca y husquitos tienen, chayman churanch munas kanchem. Entonces, kunan kaipi mana kanchu chay. Entonces, haywashaspa, korishaspa, yanaparicushaspa, chayta ruasum. Chay imapas kanga, yanapakunapa hastao. Imaynatachus, Susana, Juana, María Magdalena, Jesús, apóstoles nintawan yanaparganko, ajinata no ganchepis yanapakos. Imaynatachus, Filipos congregación apóstol Pablota yanaparganko, kikinta no ganchepis yanapakuita tiso. ¿Entiendes? Pichos internet nesta churaita munanchaita, mañawaiku número cuentata pasachimuscayo. Entonces, chay nesta igual coita atillawachesta. ¿Ya? Entonces, chaypa llankanapas kallpachakusuma. Atiscanche imagina, mana nishanchechu mas katapune goita, man. Entonces, atiscanche Juan, capuscanche Juan, Jehová yachanche hina, pimantakusikun hastao. Pichus, tukuy songo hayware, chay kunamanta kusiku. Pisisito kahtimpis, tukuy songo, chay viudamanta yarikuna, ¿echare? Iskay patitalla kapora, iskay golgasitulla kapora, pero kusisqa kara. Entonces chayta ruwanapaq kallpachakuna, chaypi llank'arisuman kay semanas, ¿ya? Ima kajtin ichata purikullasuman sapuktapas. Kunan ñawpaqman rillasupone. Gracias, hermano. Y kunan yachaygu imapichu llank'arinaykutta. Gracias. Kunan ñawpaqman rillaspa, entonces, libronchakta ukuncharisunchik Jesús wañusqanmanta astawan yacharisunchik. Hermanonchik, chaypa wakichisqaña hermanonchik Gabriel Valdivia. Por favor, hermanoy, qallariwaq. Gracias, hermano. ¿Cuáles hermanos ni kunanga entonces? Ukunchari chayanchekuni kai libritos niches manta kashan kai capítulo número 132, ¿no? Capítulo 132 y su tichas kashan kai capítulo pi kai runaga Dios pa wawampunikas, ¿no? Entero kai achaganamanta lecturata dasunchis y chepaga min carizón anonchesta Orlando yanapawasun lectura. No, por favor, entonces, entero te yachagana lerinachis kai yachagana man. Hermano Orlando, Chaypich Kashanki. Yana Parihuego, entonces, Jairo, por favor, lectura pica y achaganamanta, por favor. Jesús tak aspipi clavaikus ankutawan, chaupip unchaita halpanti, la kayaikorta, las tres chaykam. Chayta mana inti guanyuskandaikuchu kar, nitak inti onkoikuskankuraykuchu. Imatinchis inteqa guanyuita yachan killa rikushahtin. Hinapis Jesusta guanyucharkanku chaypachaqa, Gino chayri killa junta kasharqa. Chantapis inteqa ratoyata wañun. Jesús wañuchisqa karqa chaypachataqmi 15 horata hinapuni laqayaykorqa. Chayrayku ninchis Diospuni chay kuti laqayaykuchisqanta. Jesús manta burlakuqkunaqa ahinata laqayaykusqanta rikuspa maytacha manchararqanku. Ahina laqapita tawa warmis Jesús clavasqa kasharqa chayman gayaykorqanku. Paykuna karganku Jesús pa maman, Salomé, María Magdalena, Sulca Santiago maman María Ida. Apóstol Juanga Jesús
k'aspipi clavasqa kasharqa, chaynaypi Jesuspa maman Mariawan kasharqa. Mariaqa kay llakisqa kasharqa wawanta k'aspipi warkusqata rikusqa. Yakayqa María sonconta hatun espada hina tuqsirqa. Jesusqa mayta ñak'arichaspapis mamanpaq allintapuni munarqa. Chayrayku mayta kalpachakuspa umanwan cuanta señalarqa mamantataq nerqa. Mamay, chayqa wawayki nisqa. Chanta mamanta señalaspa Juantañataq nerqa. Chayqa mamayki nisqa. Chaypacha Mariaqa viudañasina karqa. Chayrayku Jesusqa munasqa apostolesninman encargakurqa mamanta hawapunanpaq. Payqa munarqa maman Diosman k'askayapuni kananta. Manata himatapis pisichikunanta. Hermanos nintaji icha mana allinta yanapayta atinkumanchu karqa. Imatinchus paykunaqa manaraq paypi creerqankuchu. May allinpuni kanman noqanchikpis Jesús hina ruananchik. Las 3 de la tarde chaynitaña, Jesusqa Diosmanta qillqasqapi nisqan juntakunanpaq nerqa. Akishawan nisqa. Jesusqa repararqa tatan manaña hark'ashasqanta. Hinapis payqa wañupunankama tatanta kasunan karqa. Chanta sinchita qaparerqa. Eli lama sabaqtani nisqa. Chayqa niytamunan Dios niy. Imaraykutaq sagarpariwankiri. Chaypi kaqkunamanta wakintaqmi mana allinta entendespa nerqanku. Uyarinchik Eliasta waqyakushan nisqa. Uhninta correspa esponjata yanku vinoman chapuykorqa. Caña huecaman churaykuspata Jesusman haywarqa. Wakintaq nerqanku sakaychik. Qawanaya ichachus Elías uraykunchik hamunqa nisqa. Chanta Jesusqa qaparerqa. Hatun juntakuña nisqa. Ari, Jesusqa tatanpa tukuy ima nisqanta junt'arqa. Chayrayku tatan kawsarichimunanpi atinekurqa. Nerqata, tatay, makisnikiman kawsayniyta saqini nisqa. Chanta Jesusqa umanta liwiykuspa wañupurqa. Wañupusqantawanta sinch'i terremoto karqa. Chaytaq chankasta partirarqa. Sepulturasta kicharispa tukuspapis rikurichirqa. Chayta rikuqkunata Jerusalenman yaykuspa willarqanku imastachus rikusqankuta. Jesús wañupuptin templo cortinan iskayman yikikorqa. Patamanta huracán. Chay cortinaqa aswan santo lugarmanta t'aqa. Chay yikikusqanta wawanta wañuchisqankumanta Diosninchik maytapuni piñakusqanta rikuchirqa. Chantapis rikuchiyarqataq chay diamantapacha wakin runas aswan santo lugarman yaykuyta atisqankuta. Chay lugarta cielo. Jesús wañusqantawan imachus kasqanta runasta maytapuni mancharichirqa. Jesusta wañuchinankumanta encargakuq capitánpis nerqa. Chay runaqa Diospa wawapuni kasqa nispa. Ichapis payqa Pilato kamachina wasinpi kasharqa. Jesús Diospa wawanchus manachus kasqanmanta juzgashaqtinku. Hinapis Jesús wañupusqantawan imaschus kasqanta rikuspaqa
Yacharga Jesús llega runapuni. Diospa wawanta kasqanta. Wakin runaspis chay imasta rikuspa Jesusta wañuchisqankumanta llakisqa. Pechonkuta takakuspa riporqanku. Jesusta karullamanta kawaqkuna ukupega ashka warmis karganku. Pikunachus Jesuswan kushka kanku chaykuna. Paykunapis mayakisqa kasharqanku. Chay recuadrotaban, por favor, Manuel. Kaspi wañuchisqa kachu. Jesusta wañuchiyta munaqkunaqa qaparirqanku. K'aspipi wañuchisqa kachu nispa. K'aspi palabraqa griego parlaypi stauros. Kay palabrata Mateo, Marcos, Lucas, Juan librospi rikuri. Chay palabramanta parlaspa cruzmanta parlaq libronin. Stauros palabraqa chegan k'aspi niyta munan. Chayta mana ñañituyachu. Chay k'aspiqa rikch'akunman chaqra cantuspi k'aspista. Uwasta hap'ichinankupas sayachisqankuwan nispa. Gracias, Sumanta Lerinki Jairo. Muchas gracias. Una hermanos ney kaya chaganapi mai kachitupuni kasha y maraykuchus kaipi cuenta wanchi Jesús man, ¿no? Charego invitarse kankichis maxnikichekta ojarispa comentanaykichekpa chantapis Biblia manta versículos tales, ¿no? Ñawpaj kasta poeta ni wanch. Jesús wañuchisqa kashaktin y maraykuta 15 horata la kaykusta. A ver, ñawpaj taga ima hora manta pacha ima hora kama chayka. Pita hiach. Ima hora manta pacha ima hora kama. Mano Jonathan, por favor. Las 12 mantas, las 3 camas, 15 horas. Eso, vale, gracias. Toma, entonces, y maraikuta 15 horata la kaikus. Y maraikuta. Hermana Carla Gallarizones, por favor. Nisuman Jehová chaita la geochisjanta y marayguchus mana nisumanchu castellano ni con eclipse en ese país y maraygus chaiga urratulla pero chaiga 15 horas puni carga chantaps chay tiempo pi kashargangu chay tiempo pi chay maka manchu carga ni chairaygu nisuman Jehová puni chaita ruasganta. Vale, gracias. Toma, gracias hermana Carla. Vale, ¿sí? Chantaripitas chaypi kashargan. Kaypi parlashawanchis Joaquín Warmismanta. Pitas chaypi kashargan. Hermana Domitil, por favor. Apóstol Juanga Jesús astipi clavasta kasharga chaynikpi Jesús pa maman Mariawan kasharga Mariaga mayla kista kasharga wawanta aspipi warkusqata rikuspa llakiqa sunqunta hatun espada hina t'uqsirqa Jesusqa mayta ñak'arishasqapis mamanpaq allinnintapuni mas'arqa chayrayku mayta kallpachakuspa umanta umanwan Juanta señalarqa mamantataq nirqa mamay chayqa wawayki nispa
chanta, mamanta, señalaspa, cuantañata nerga, chayga mamayki nispa. Eso, gracias, hermano Domitila. Suma. Kunan, imatah kaimanta yachakusunman. Nin, imatata Jesús manta yachakusunman, tata mamanchej edad niohña kastin. Imatata yachakusunman. Maisoma, hermanita Eva, kutichimu hermanay. Micrófono y guita pichi, hermanita. Eso. Bueno, caimara yachakusunman no ganchej, familianchejta o mamanchej envejecidusta, encargakunanchej tiyan, yanapananchej tiyan, yachachinanchej tiyan, chantapis mana sagerpanachu ajnallata, sinoga Jesús nisgan manjina yanapananchej tiyan, Jesúsga yacharga hermanos ni mana yanapananta porque pay pi mana creergankuchu. Entonces no ganch canche yanapanapa familias nincheta o envejecido tatas ninkuta, mamás ninkuta yanapanankupa. Eso, muy bien, vale, hermanita, y cachito, ¿eh? Vale. ¿Hasta Mari? Jesús manta. Maestro. Entonces, separanches chaypi, Jesús, a pesar que pai ñakarishar tupi, pero kinalatata, maitanin pai compadecerga, ¿no? Maman man. Maita kuyakot. Niwanchi. Entonces, chairai, usuma ejemplo, Jesús no ganche. ¿Chari? Maiso. Chantari, y matas pasar chay 3 de la tarde chaita. Jesús. Chay manta y matas pasar. A misa de ahí, por favor. Jesús mancha kishawan. Ya, gracias a mí. Vale. Chantari. Hermano Jonathan. Chaytanitawan tatamanta japarikorga Jesús imaraykuchus manaña harikashargachun chaypinin Dios ni imaraykus saber pariwankinis entonces japarikuyta gallani y chanta wañupun Jesús. Eso, vale, gracias hermano. Ajin, ¿no? Chaymanta pachari y matas pasar. Hermano Zené. Chay wañu pusqantawan entonces terremoto sinchi terremoto pasarga y chay terremoto entonces chancas parterarga nin sepulturasta kichararga tuyos hawaspis rikurarganku chay mancharinapaq hina karqa chay Jerusalemanta rikuranku chaykunataq ri chay rikusqankuta parlaramurqanku chay runasman. Eso, ajina, gracias hermano. Vale. Entonces, hatun terremoto. Chay ninta pasar. ¿No? Chay taswarga. Chantari detallito. Y matas chay pipasha. Tumbasta nin hawacherga, zumistatas nin hiricherga, chantari. Y matas pasarga templo muku. Pista chay. Chay terremoto chay toca. ¿No? Hermanita Ana, por favor.
Chay sinchi terremotopega chankas iskayman partikurqa. Wañusqaspa kawachasninta likikurqa wañusqastatas. Wañusqastas rikhurimurqanku. Chay sinchi terremoto pasasqan karqa. Vale, gracias, hermanita. A ver, ñaurina Bibliapi, mascarín. Chaita, kashan, Mateo capítulo 27. Mateo capítulo 27. ...51, 53 campo. Pilarita Monicha. 27, 51 al 53, ¿no? Muy bien. Wow. Gracias, hermanos. Sumasta participación aquí, ¿sí? Hermana Isabel, por favor, leer y puede. Templo cortinantag iskayman likikorqa, pataman urakama, hallpatag karkatirerqa, qaqaspis patatarqanku, sepulturastag kicharikorqanku, Diospa ashka kamachisninpa ayasninta rikurirarqa. Chay ayastaqa ashka runa rikorqanku. Jesús kawsarimusqanmantaña sepulturas chaynekman riqkunaqa Jerusalenman yaykorqanku. Muy bien, muchas gracias. Entonces, ¿y matas pasar gani? Chay terremoto. Templompi. Hermanita Marta Foronda, por favor. Cortinas likikorqa nini, patamanta hasta urakama nini. Chanta sepulturas kicharikorqa nini. Eso, muchas gracias, hermana Marta. Vale, aquí. Templos cortinantas. ¿Sí? Iskayman likikorqa. Aquí. Mike Ahlap tap koranchesh y mainatas carga chay cortina, templos cortinantes. Cuchuy cortinita carga. Y mainatas carga chay cortinita. Chay cortina mismo, ¿eh? Pia chenche manta está. Zombie, por favor. Chay cortina hatun carga, 18 metros largo manta, 9 metros alto manta y 7.4 centímetros ancho manta. Chayraiku aswan la saponi carga. Eso, vale, gracias. Aquí. Entonces, mana o jucho y cortinita ya tachu carga. ¿Sí? Hatun cortina. Largo cortina. ¿No? Pero hinapis nin bibliaga iskayman y corga chay. Charay jepan tapuitanin. Templos cortinan iskayman y kusgan y mastataj zikuchis. Y mastataj zikuchis. Norma, por favor. Wawanta wañuchisqankumanta Dios ninchej maytapuni phiñakusqanta zikucharqay, chanta zikuchikarqata chay diamanta pacha wakin runas aswan santo lugarman yaykunankutaq chaytaq karqa cielo. Eso, vale, gracias, Norma. Somos kutichín. Ajina. Maisoma. ¿Sí? Entonces, ya episodio de Kukorga, Jehová Dios piñaza cacharga chay sahra runas. ¿Sí? Maisoma. Caiga usoma profecía ni son. ¿Sí? Sumach te entiende napa Biblia. Ari. Entonces, ajinamanta un acorga chay. ¿No? Ajina. Kunan, último tapo iniwanchis. Jesús wañuchis kakashachtin, wañupuskantawan y más chuscascantas de cuspa, y más tatas unas huascan. Hermana Margot, por favor. Encargado manta, kay soldados manta, kay capitán nega, kay runaga Dios pawawan punikaspan, porque kay
Chapaykuna no tapukunku icha Jesús cheganchu manachu ninchu chayta, pero chayta cuentata gorga kay capital, que ajinapuni Jesús sumanta cheganta tardanku. Iwakin runasta kawanku chayta, may llakisqa pechonkuta takakuspa ripurqanku. Y warmista, ashka warmis kasharqanku Jesúswan, que le seguían, ¿no? Seguidoras, maman apóstoles, paikunas, maya kirga kasharqanku. Entonces, mana, este suceso ha sido muy triste, ¿no? Especialmente pero incluso para los que no creían en él. Ágina, gracias. Vale. Entonces, chayraygu, ¿eh? Y chapis, ni haika chay hina cargacho chay tiempo. Chayraygu, caiga hatun situación misumika, ¿no? Maestro. Kunanga mascarinachis, Juan capítulo 19, versículo 15. Pilarita muy. Y chay paja, chay foto tachuraripuego, por favor, hermano. Pilarita muy. Juan 19, 15. Juan 19, 15. Pilarita muy. Muy bien. Marco, por favor, leer y puede. Paykunatahri qhiparirqanku wañuchisqa kachun k'aspipi wañuchisqa kachun nispa Pilatotaq nirqa reynikichiktachu k'aspipi wañuchinkichik wañuchichisaq nispa kuraq sacerdotestaq kutichirqanku. Mana waq reyniyku kanchu Cesarmanta astawanqa nispa. Gracias, Marco. Maestro. Kaiño pascas parte pi astaban ocurinachi, hermanos. Chaypinin, wañuchisca kachun, kaspipi wañuchisca kachun. Entonces, y matatas y achachita munawanchis, chay de cuadrito, ¿no? Chaypinin, kaspipi wañuchisca kachun mismo. Y matatas y achachiwanchis, chay. Pitak sutinchariman chayman. Hermano Jonathan, por favor. Entonces, Kaipi, Caspinispa mana parlashanchu cruzmanta, Kaipi parlashan Caspinispa chogo postellamanta parlashan. Chaypi, chay libro nisqama hina, chay kay palabra mantanin, chay palabra chegan Caspinita munan. Entonces, Kaipi sutita reparachawancha, mana cruz chukas canto mana cruz pich mana es que caspi cruzas capicho Jesús Juanis canto mana chaga poste piginal. Eso, muchas gracias, hermano. Igual. Fotopis de conchejina, ¿no? Checa caspi cachan, mana cruzas cacho cachan. Y maregutas kaitan y Sánchez, y mareguchos con antiempopi, kai luyas religiones, chay yuya chachikunas de yachachizanku y tukuitne. Pero kaipi sutita ni wanchis, explica wanchis, ¿cierto? Chayray, ¿no? Entonces, ajinata Jesús wañu. Chaypi foto pidicuche. ¿Sí? Gracias, Fotito Manta, hermano. Maisa. Entonces, tukuy kayachakanamanta, hermanos, ni y matata yachakusunchi, a ver. Y mayachachikunasta orkosunman. Kayachaganamanta. Jesús manta, ¿sí? Tian ashka yachachikunas. Y mata yachakunas. Hermana Isabel, por favor. Kai Juan 19:28, Jesús caspipi clavas para kashaspa, chakishawan nispanir kai. Y kai rikuchiwanche Jesús ka yanapata mañakuita mana manchichikusqanta. Y kikiyantaj noqanchikpis mana manchichikunachu tiyan,
y chay yanapana sitanchik chayqa waqkunawan yanapachikuna y yakisqa kashanchik chaytaq ujancianowan chayri experienciayuq hermanowan parlarin. Muy bien, vale, Isabel, excelente. Cachito chaya chachi. Suma, hermana Domitila. Santa Psisusqa qaparirqa t'akuña nispa. Ari Jesusqa tatampa tukuy ima nisqanta hunt'arqa chayrayku tatan kawsarichimunanpi atinikurqa nirqataq tatay makishnikiman kawsayniyta saqini nispa. Ya, hermana, gracias, vale. Y mata ya chapunche entonces, que ya chagana mata. Mana Margot, por favor. Jesús, wow. Pues, cuando estaba muriendo él, para chincita caparela que va mani. Eli, lama sabachthani. Y maray cuasina Jesús energa porque hay gente corda que Jehová Dios aguerga, es decir, que Jehová con el tiempo ya napani, Espíritu Santo ancalpan con. Pero cae gatito Jesús man, Jehová, por decir así, le ha dejado solo a Capitalla para que él pueda demostrar que sí es fiel a Jehová. Y chaita Satanás kawan. Y si quillanta con el tiempo, Jehová Dios saquen, y chaya que kunampa, deja que suframos algunas cosas, o cuando venga el tiempo de la tribulación, y ya que quillanta no ganchente con Jesús ahí, ya no vamos a sentir quizás ese cuidado que queremos sentir entre todos, pero Jesús tiene que quillanta, ¿no? Aguantan antes días, tiene con antes días y más problemas. En cualquier problema que estemos, en cualquier situación, o en una cama, Jehová tiene con antes días. Muy bien, vale, gracias, Margot. Mike, achito chaya chachi. Maestro. Hermana Carla, por favor. Kay Jesus nira Juan Sahtin, imaynata chus Juan mamanta encarga korgay, chaymanta yachakusuma noganchikpis, ichata tanchesta mamanchestaga, siempre da kunatin, siempre yanapananchis tian, hasta wanras machitus castingoga mansagananchis tian, y si mana la dum kaitatin chega, Jesús hina pitap se encarga suma, pero siempre atkanche imagina pa una mantaga más a gananche chuti. Eso, muy bien, vale, gracias. Mike, achito chacha. Hermano Jonathan, por favor. Chantapis chay Jesús wañushaqtin tukuyma tukunaymas pasarqa chaypi chay soldado nerqay kay runaqa Diospa wawanpuni kasqani. Entonces imata chaywan reparasharqa chay soldado chay tukuyma pasasqan ruwasqanpis rikukurqa Jesús Diospa wawanpuni kasqanta. Noqanchaywan kikillanta ruwasqasninchaypi rikukunantiyan Jehová Dios manda sutinchakuna, Jehová testigos nin kasqanchayta. Entonces kachawan parlari sumata respetowan o willashaspa kikillanta. Entonces chaypi reparanganku runas noqanchik Jehová Dios tapuni yupaychasqanchayta. Vale, may suma, gracias hermano. Cachito, ¿y? Suma. May suma. A ver, Marco. Mano Marco. Jesús ta wañuchishaqtinku o wañusqantawanga ninmi pergas chancas ñukikorga chanta templomanta cortinas ima ñukikorga y chayta carga kay Jehová Dios ninche maita piñakusqanta que bueno Jehová ichapis chay wawanta wañuchishaqtinqa chay hark'ayta atinman carga chay runasta wañuchispa soldadosta wañurachispa ichapis
pero mana chayta ruwargachu. Y chaymanta yachakusunman, chay kunan tiempo ichapis Jehová Dios nincheja sagin ña kamachisnin ñak'arinan o ñak'arisqanta chari. Pero Jehová Dios nincheja chay tiempo chamuptin kay maypachachus pay reynunta kallpaman apamutinqa chay kamachisninpaq contranta ujarikuqkunata tukuchinqa, entonces chayta yachakunchik. Eso, vale. Gracias, Martín. Excelente. Ajina, hermanos, ni. Gracias, entonces, Nigu. Tukuita sumasta, wakichinkichis. Sapa chaganata, tian, ajina, sumo ya chichikunasta. Entonces, sapa semana, ajina tata, sumasta estudiana, ucuncharina, textos de Biblia manta mascarina, porque Jehová Dios más suma alimento espiritual guancha, ¿no? Muchas gracias, hermanos niños, para llamar punis. Maite agradecido, hermano Gabriel, sumasta Yana Pariwaigo, entiende entonces, Jesús manta está un cuncharich. Kunanga imatata yachakoranska y cristiano causa ininchak, tumtata ver yuerilin. Ya entonces, Jehová Dios ha creó ni kunata bendice en el rancho, en el rancho, y yachakorancha, creí ni oscanchega, no gancha, yachason, zercison y matapsuason. Y chari Jehová niscanta, entonces, chaymanta bendición kanga. ¿Ya? Chaymanta yachakorganche, runasman sumachta yachachina. Kusikuy tarinapa, pero no gancha sumachta, utnia apaigachana tian chay yanapasta. Chari? Jehová Dios nincheja yachtanerte yanapasta guanche. ¿Ya? Mana tapuigunasta ruawachtinchik y mataps kutirbachinalechu, no wakichikuna tian. Sumachta che. Chaymanta congregación pimapillan canatia may sumach cargay. Contribuciones con gomanta pachagonata golgosituncherta y chaypita may nuganchak. Tukuininchki contribuciones ta maypis salomos kanchak kahitskak. Cham churak kanch kunama kahitskanchuku. Mana paigachenchak, pero de todas maneras wasinchak tantach. Pero chaystumantum tetón anuncios puyaskeich. Entonces, Jesús manta tiachakunchak, nerganchina, maita pa Jesús mayachakunchi, meatachus, tata mamá hasta viejito en cartinco, mana descuidanata. Maita agradecido, hermanos ni, suma huakichicus manta, piscunacho discurso gomorganquichak, yana pawargaigo, entiendeita Dios palabran, suma hasta agradecido, ¿ya? Epam prench wakerichkun yapunikam. Kunanga tumtatiscanos pisi palabras yapi oja cuida con yapuni tiang ongoy kunamanta y mana dejar banechu tiang ma pasan racho ongoy. Chairas Jehová Dios nincheja mana kamachiwanchejrachu o salones tanta kunata manar. ¿Por qué? Es que ongoy kar hachereigo. Chairas cuida con tiang. Chaimanta Iskaika, huyaisitoga es que su tincharina, chay hermano hincha Jonathan, Nisharga y Mapillan Canatari, Ari, contribuciones. A ver, kai si tukam. Sapa wasincherpi, entonces sap wasincherpi, iskay sobrecituta nasom, cosixum, iskay sobrecituta. Chau sobrecitu pininantian congregación pag necesidades congregación pimapachus necesita kusgam. O sobrecitu pininantian entonces Dios pag zeinon pag churakusgan. Entonces no ganch ya te separa kunanchtian y wasinchakpi. Entonces pitas waiharinch recoge hamoktatagri hay wasun que sobrecitut substitut. Ya, entonces, y si mane chaitas voy a tingir chega, entonces como nerganchin hermano Jonathan, si 50 pesos capsungi chega o 100 pesos capsungi chega, hay 50 choraripoeche necesidades de la congregación, hay 50 tata, chaim, listo, naman, obraman, ajinat, su tincharineiste en Ancón, o manchar, obraman tal vez 70 bolivianos chorichanquichar, necesidades congregación mantar, 30 yata, Ancuna su tinchaneiste en chaita. ¿Ya? Entonces, hay en cama en chaistuta contribución ta haywarispa,
Pimas hay washangi chema sut incharichakpun, ¿ya? Entonces, sapa neras que ya tukukuita, guay jarimuaigo, o marco, no gata, guay jarimuaigo, así guichasman, recojam naigop. Guichari, entonces, contribución situsta, entonces, no van chomuman pachuricuna, Dios payachtan pillanca con el ampón. Chay. Gracias, hermanos. Entonces, con anta tukusunch cristiano causa inicia tu taquio. Kai taqui kashan 24 taqui, ¿ya? Chay 24 taqui, tukuitaun, entonces, hermano Inche, hermano Inche Roberto. Mañarim pues caigo, mañacuevan, ¿ya? Mañacuy Rory pues caigo. Listo, taqui entonces. Gracias, hermanos. Bueno, mañana kusincha, munasca tatay Jehová, gracias Nico, kay konanchisipi, may takano regaman ya chichiwaigo, y ajinata kaya chayta wallawaigo puni, aunque ya aquí tiempo kashaigo, pero no vaigo munaigo puni, siempre gamba hinapuni kawasakuita para Jehová, chay baksa pofnigo mugan kalkata wariwai. Y hinalat kay konanchisi no vaigo ya chichaigo, kaya chichaigo pues siempre kumaigo projepapochun, kay songaigo pi, chay imagina no vaya a causar con el gracias Nigo caimanta para Jehová en allá tal vez me pips fichalico y para Jehová chay taps canal ya chanki y chay taps ama pantanayo khan no vaya un calpa to vaya para Jehová y caimanya cuita chay chkamay siempre unas cosas siempre amén. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, Tucuy, pa. Hola, hola. Buenas noches a todos. Hola, Jairo, ¿qué tal? Buenas noches. Buenas noches, hermano Roberto. Buenas noches. Buenas noches.
Ari, Gadi, Mainaka, Kushan